Welcome back to my channel. Today we will move to the southeast coast of Zanzibar Island. Ciao a tutti, bentornati sul mio canale. Oggi ci sposteremo sulla costa sud-est dell'isola Zanzibar. Eccoci ragazzi, qui oggi siamo a Jusani Forest per vedere le scimmie. And here guys, we are at Jusani Forest to see the monkeys. Let's go! Jusani Forest is the only natural forest in Zanzibar Island. It contains about 100 tree species from a total of 43 families. It's a home of the rare red Colobus monkey, which is only endemic to this forest. Jusani Forest è l'unica foresta naturale nell'isola di Zanzibar. Contiene circa 100 specie di alberi, da un totale di 43 famiglie. È una casa della rara scimmia Colobus rosa, che è endemica solo in questa foresta. Red because of the red color on the back, and the Colobus because of the four fingers, no thumb. The blue monkey have a 5, but the red Colobus only 4. Blue monkey eat everything, banana, apple, chocolate, mango. But red monkey, they are vegetarian, so they eat only leaves, flowers, seed, and unripe fruit. So red monkey, they don't eat red banana, no apple, no chocolate, no mango. Because red monkey, they can't digest the sugar. Gestation is about 6 months for Colobus monkeys. They feed their babies for 17 months. La gestazione è di circa 6 mesi per le scimmie Colobus. Nutrono i loro bambini per 17 mesi. Mangrove is the kind of trees who grow in salt water or mixed water, I mean brackish. So Zanzibar with mangrove in salt water. Zanzibar with 8 species of mangrove, but in this area you'll see only 3 species. Yeah, black, red and white. Walk through mangrove forest, which is extremely crucial to Zanzibar ecosystem, providing habitat for many lizards, snakes and bird life, as well as preventing the coastal erosion. Cammini attraverso la foresta di mangrovie, che è estremamente cruciale per gli ecosistemi di Zanzibar, fornendo un habitat per molte lucertole, serpenti e uccelli, oltre a prevenire le erosioni costiere. Dopo Jusani Forest, ora andiamo a visitare il water cave vicino a Pace. Guys, let's discover underwater. Ragazzi, scopriamo dentro l'acqua. Ok, io vado a una bella nuotata. Wali Cave, located on the southern side of Zanzibar. Here is where I have fun and enjoy the great vibe ever. Swahili Cave, situata nella meridionale di Zanzibar. Qui è dove mi diverto e mi godo la grande atmosfera di sempre. Ecco
Raja is located on the southeast coast between the village of Gweju and Jambiani. Raja Beach is the ideal location and epic flat water spot for kitesurfing on Zanzibar. Raja si trova sulla costa sud-orientale, tra i villaggi di Gweju e Jambiani. Raja Beach è il luogo ideale ed epico spot di acqua piatta per il kitesurf a Zanzibar. We finish our discovery for today. If you like my video, subscribe and like. Ragazzi, per oggi abbiamo terminato la nostra scoperta. Se vi è piaciuto il mio video, iscrivetevi e mettete mi piace. Ciao!